بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans enn lot kitab, kitab 17. Donk, enn lot seksion, كتاب الأمور المنهي عنها. Le livre de bann kiksoz. Umur, se pliriel de amr. Bann kiksoz, tradir li sinpleman par bann kiksoz ki, المنهي عنها, seki proibe, seki anpese. Savedir bann kiksoz ki pa gagn drwa fer. Alor, manhi, alor li posib ki li anpese parski li haram, kareman, ouswa parski li makrouh. Kouma nou kone, donk, makrouh ena de kalite, makrouh tahrimi avek tanzihi. Tanzihi, se enn makrouh ki leze, savedir si enn dimoun, mem si li fer li, li pa pou gagn pese, me selman si li fer enn zefor, li res lwin depi sa, alor li pou gagn sawab. Makrouh tahrimi, si enn dimoun fer li, gagn pese. Enn fason dir, nou kapav dir haram. Tou sinpleman dir li makrouh tahrimi, parski li pa vinn direkteman, bann prev pou dekret li pa permet, li pa vinn direkteman dan Koran avek dan hadith, dan bann tex. Alor, bizin fer, par exanp, qiyas, bizin fer ijtihad lor la. Donk, pa kapav dir kareman. Alor, sa se parmi bann prinsip usul al-fiqh. Pa kapav dir kareman ki li haram, alor dir li makrouh tahrimi. Me selman touzour, se enn kiksoz ki bizin pa fer parski li enn pese. Alor, tousala, sa liv la, li pou koz lor la. Donk, bann pese, bann kiksoz ki bizin pa fer. Donk, nou sapit azordi, se sapit 254, باب تحريم الغيبة. باب تحريم الغيبة. Sapit lor lefe ki li haram pou fer ghibat. Nou kone ki vedir ghibat. والأمر بحفظ اللسان, e lord, savedir al-amr vedir lord. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn lord, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn lord, savedir bizin, ki zafer fer? حفظ اللسان, prezerv nou lalang. Get bien ki nou dir. Donk, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, li pou koz lor prezervasion lalang avan, lerla apre li pou al lor ghiba, donk ena enn lot sapit ankor ki vinn lor ghibat. Alor, ghiba, par definision, se ki enn dimoun, li dir konsernan so prosin, dan so labsans, enn kiksoz ki, si li ti dir sa dan dimoun la so prezans, dimoun la pa ti pou kontan. Nou frer, nou ser an Islam, ninport kisannla ki, boukou bann savan, zot souligne ki li bizin mousalman, enn mousalman, ki mo dir enn zafer deryer so ledo, li pa la. Me sa mem zafer la, si li ti la, li tande, li pa ti pou kontan. Sa apel ghibat. Alor, ena bann sahaba demande, be si seki mo pe dir la, li vre. Mo dir enn zafer lor sa bay la, li pa la. Si seki mo dir la vremem, bay la koumsa. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa mem ghibat la sa. Ou'nn koz seki vre, parski si ou dir seki manti deryer so ledo la, li vinn enn lot kalite pese lerla. Sa apel sa bohtan, met fos sarz lor dimoun. Sa bien grav ankor. Alor, ghibat, se enn zafer bien grav. Donk, nou pou get li, inshallah, kan nou ariv lor so bann hadith. E والأمر بحفظ اللسان, donk, nou ena lord, donk li obligatwar pou nou prezerv nou lalang. Nou get bien ki nou dir avek nou lalang. Alor, bann ayat Koran ki Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, site, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Al-Hujurat, ولا يغتب بعضكم بعضا. Formelman, donk, la proibision li la, napa, fode pa ki enn parti parmi zot fer ghibat enn lot parti parmi zot. Savedir, napa fer lamedizans, napa fer ghibat enn pou enn lot. Donk, fode pa enn mousalman li fer ghibat pou enn lot mousalman. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Get sa lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala pran la. Eski kikenn parmi zot, li ti pou kontan ki li pe manz laser de so frer, alor ki li finn mor? So frer finn mor, li pe manz depi dan so kadav. Alor, kouma bann oulama explik nou, sa se, kouma dir, lide pli degoutan ki ena, seki enn dimoun kapav fer a so prosin. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe servi sa lexanp la pou montre nou, pou, kouma dir, dir nou, e atansion, get ki kantite ghibat la, li grav. Kouma dir, ou pe manz laser ou frer dan so labsans, dan so kadav. Alor, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Allah li dir, me non, zot ti pou deteste sa kiksoz la. Alor, koumsa mem, napa fer ghibat ou prosin. واتقوا الله, e per Allah subhanahu wa ta'ala. Parski ou frer, ou ser, ouswa ninport kisannla pou ki ou pe fer so ghibat la, li pa la. Samem ki apel ghibat, parski si li ti la, li pa ti pou vinn ghibat. Fode li pa la, li pa'nn tande, li pa'nn kone ki'nn dir, me Allah li tande, Allah li kone. Alor, واتقوا الله, per Allah. Se taqwa ki pou anpes dimoun fer ghibat. إن الله تواب رحيم, sertennman Allah li tawwab, li aksepte bann tawba. Ninport kan, toultan, toultan, li aksepte tawba. E Rahim, li ena boukou raham, li fer boukou rahmat. وقال تعالى, donk Allah dir lot plas dan soura Al-Isra, ولا تقف ما ليس لك به علم, e napa swiv, napa donn swit a bann kiksoz ki ou pena konesans lor la, savedir ou pa kone. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Sertennman, as-sam', lwi, savedir la posibilite d'antandr. Sa fakilte pou nou tande la. والبصر, nou regar, nou fakilte pou nou trouve ki nou'nn gete, ki nou pa'nn gete, ki nou'nn tande, ki nou pa'nn tande. والفؤاد, al-fuad, se leker. Ki nou finn resanti, ki bann santiman ki nou finn nouri. Eski ti ena laenn, eski ti ena lamour, eski ti ena takabbour ladan, eski ti ena imilite ladan. Donk, tousala, al-fuad, كل أولئك, tou sa bann kiksoz la, كان عنه مسؤولا. Li pou vinn mas'oul, mas'oul sorti dan lemo sa'ala ki vedir demande. Mas'oul vedir pou ena kestion lor la. Pou poz kestion lor nou zorey, ki nou'nn tande, ki nou pa'nn tande. Nou lizie, ki nou'nn gete, ki nou pa'nn gete. E nou leker, ki nou finn nouri, ki nou finn garde dan sa leker la, an term santiman. Alor, tousala, nou pou bizin reponn tousa. Ki Allah fer gras lor nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou, parski sa se bann kiksoz ki normalman dimoun fer boukou pese avek sa. E komansman ayat Koran la, ولا تقف ما ليس لك به علم. Napa donn swit a bann kiksoz lor lekel ou pena konesans. Sa se enn zafer bien grav azordi. Enn informasion vini, enn kiksoz vini, dimoun pa kone, zot net azir lor la. Ouswa zot azir lor la, zot pran bann aksion lor la, ouswa zot tou sinpleman kolport li. Savedir, pran sa parol la, nek pous li devan, al dir intel, al dir lot tel, al fann sa mesaz la. Sirtou, sirtou azordi, dan nou kontex, kot ena teknolozi, kot ena social media, li pa difisil, li vinn tro fasil pou partaz mesaz la. Nek ou klik, nek ou tous bouton forward, share. Enn sel kou, dimoun par santenn, par milie gagn li. Sa se enn zafer bien, bien grav sa, bann frer. Reflex azordi nek share. Nou pa kone li vre, li pa vre. Finalman, toulezour ou gagn bann zistwar ki li pa vre. Ouswa kafir inn invante, ouswa azan Shaitan, azan Dajjal inn invante, ouswa bann dimoun ki mank travay, bann dimoun ki bann fasik, bann dimoun ki pena prinsip, bann dimoun ki pe propaz pese, bann dimoun ki kontan dan mansonz, qawl az-zour, ena bann kiksoz de natir indesant, malprop, ena mansonz, ena bann joke ki de, kouma mo dir, de move gou, ena pir ankor bann koripsion dan din, infeksion dan din, ena bann hadis ki deforme, ki mal explike, ayat Koran ki mal explike, ena bann mesaz ki ena move akida ladan, tou sa bann kiksoz la, mousalman ki li fer, kouma li gagne, nek li share, nek li forward. Ena kiksoz, mem ou trouve li bon, repans bien, eski vremem li bon? Eski kan mo pou partaz sa, li pou amenn dibien ouswa non? Alor, meyer zafer pa partaze. Sa mwa mo konsey, meyer zafer pa partaze, amwin ki ou'nn 100% sir, lerla ena nouvel inn vini konfirme. Alor nou rapel noumem soura Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Kan enn fasik, enn ki dezobeir Allah ouvertman, enn peser, li vini avek enn nouvel, alor فتبينوا, konfirme avan. Ou kone komie fasik pe propaz nouvel dan so kafir, dan so mousalman, tou, pe propaz move kiksoz lor internet, lor social media. Ouswa mem si pa internet, me konbien dimoun pe vinn ribat, par exanp? Konbien dimoun fer ribat lor telefonn, aster li vinn fasil. Madam la pa zwenn avek lot madam la. Me selman, ena boukou, boukou ribat pou fer, li'nn tann boukou la, li. Alor, lontan ti pe atann, kan zwenn, ena fwa bliye tou. Aster la, non, enn kout telefonn korek, tou travay la finn fer. Tou ribat finn devide la. Enn mesaz, e la li vinn pli fasil pou forward ankor. Sa se bann zafer bien grav. Fode pa nou panse ki kan travay la pe fer lor WhatsApp ouswa lor Facebook, be pa pou gagn pese. Kan koze ki gagn pese, non, sa osi pou gagn pese. Parski li fer lefe lor dimoun sa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou kontign ayat Koran la. Alor, fatabayyanu, konfirme avan, an tusibu qawman bi jahala, atansion ou fer dimoun ditor dan lignorans, dan pa kone. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, lerla ou pou regrete lor seki ou'nn fer. Donk, avan ki nou forward kiksoz, konfirme avan, konfirme. Avan ki nou ouver labous, nou dir kiksoz, "E, mo'nn tann tel zafer, tel zafer." Konfirme. Sinon, pa dir, bann frer, pa dir. Ena boukou, boukou vertu dan le silans. Ena boukou vertu dan pa dir nanye, res trankil. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha kulla ma sami'a." Enn dimoun, le sinp fe ki kouma li tann enn zafer, li riport li. Kouma li tann enn zafer, li redir li. Kouma li tann enn zafer, li al kolport li, ouswa li forward li, ouswa li redir li, li share li. Samem sifi pou enn mansonz. Samem sifi pou fer li vinn enn manter. Mo'nn tann enn zafer, mo pa kone li bon, li pa bon, li vre, li pa vre. San konfirme, mo forward, fini, se mansonz sa. Parski mo ti bizin, ayat Koran kler lor la, mo ti bizin al konfirme avan. Sinon, mo res trankil, mo pa dir nanye. Fode mo 100% sir ki li bon. Sinon, mansonz. Alor, nou pa vinn dir aster la, "Be, ou kone, mo pa ti kone." Non, be, si ou pa ti kone, ou res trankil. Kan ou'nn kone 100%, lerla ou koze. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Qaf, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Li pa emet okenn parol, insan, li pa dir nanye, exsepte ki opre de li ena raqibun atid. Sa se enn anz ki pe veye e ki pe not tou zafer. Ninport ki parol ki enn dimoun dir, kouma li sort dan so labous, ena enn anz ki pe rikord sa. Donk, pena nanye ki sape. Alor, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, la, li, li donn konsey. Li, li explike, loter, li, li explike, li dir, "I'lam, kone ke, annahu yanbaghi li kulli mukallafin an yahfaza lisanahu an jami'il kalam." Ki li neseser pou sak mukallaf, mukallaf kisannla, nou rapel noumem, se enn dimoun ki li ena pou rann kont. Se enn dimoun ki li dan letap so lavi, kot la, tou seki li fer e tou seki li pa fer, savedir tou seki ti bizin fer, li pa'nn fer, li ena pou rann kont pou sa. Enn zanfan, par exanp, tipti, li pa mukallaf. Kan enn dimoun, li'nn ariv laz konpreansion, laz piberte, li sin despri, la li vinn mukallaf, la li pou bizin rann kont. Alor, pou sakenn sa bann dimoun la, an yahfaza lisanahu, li protez so lalang, li prezerv so lalang, an jami'il kalam, depi tou bann parol. Parol malprop, parol joke, parol indesan, mem bann parol ki paret inosan, sa osi non, res trankil, pa dir, amwin ki ou'nn sir ki ena dibien ladan. Mem parol din, mem parol din, si nou pa kone, nou pa koze. Nou kone sa li sir, nou bann oulama finn dir klerman lor la. Lerla nou dir, ayat Koran la, mo konn lamwatie, mo pa konn lot lamwatie, mo pa kone si pa dir A ouswa dir I la, be mo pa dir. Mo al get li bien, lerla mo dir li. Parski sa din sa, okontrer, dan din, mo pli bizin fer atansion. Azordi, din, ena boukou koripsion dan din, parski ninport kisannla pe dir ninport ki zafer. Si ou ena 200 000 mousalman, dan Moris, ena 200 000 moufti. Tou dimoun pe koz din dan kwin lari, dan bazar, lor trotwar, tou dimoun pe koz din, sakenn pe donn so lopinion. Alor, vomie res trankil. Bann gran ki'nn dir lor la, se sa ki nou aprann, lerla nou transmet li. Alor, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, kontigne, li dir, "Illa kalaman zaharat fihi al-maslaha." Donk, dimoun la, li res trankil, li prezerv so lalang, exsepte enn parol ki li kler, ki sa ladan ena maslaha, ena dibien ladan. Kan mo pou dir sa, pou ena plis dibien ki pou arive. Maslaha, li ve dir boukou kiksoz, di bien, ouswa ena enn problem, kan mo pou dir sa, li pou regle problem la, pou ena reform, pou ena ameliorasion. ومتى استوى الكلام وتركه في المصلحة. Aster la, kan enn parol, mo dir li, li pou fer enn lefe, e mo pa dir li, li pou fer mem lefe. Get Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, so konsey. Mo dir li pou ena maslaha, si mo dir li, pou ena dibien, si mo pa dir li, la osi pou ena mem dibien. Ki li dir li? فالسنة الإمساك عنه. Sunnat, seki ete, se pa dir li. Blok parol la. Si kan mo pou dir li, pou ena dibien, kan mo pa pou dir li, pou ena mem dibien, alor pa dir li. Parski kanmem ena dibien. Donk, li, li prefer, li so konsey, li dir sunna, se vomie pa dir parol la. Silans la pli bon. لأنه قد ينجر الكلام المباح إلى حرام أو مكروه. Li dir parski ena bann parol ki mubah. Mubah, se enn term teknik dan sharia, se enn hukm, ve dir permet. Nou kone ena haram, ena faraz, ena makruh, ena sunnat, ena mustahab, tou sa bann la. Ena enn ki apel mubah. Mubah, se ki ou gagn drwa fer li, ou gagn drwa pa fer li. Pena okenn problem ladan. Mo tir sa la, mo met li la. Mo pa'nn gagn sawab, mo pa'nn gagn pese. Donk, mo panse mazorite kiksoz koumsa. Donk, li dir, li posib ki enn parol ki mubah, li kapav vinn haram, ouswa li kapav vinn makruh, depandan lor sirkonstans, depandan lor boukou, boukou bann paramet ki fer ki li kapav. Alor, dan plas mo dir li, vomie mo res trankil. Mo dir li, mo pa dir li, li parey, be vomie mo pa dir li. Parski sa mem parol la, apre li kapav sanze. Sirtou si li an ekri, azordi nou boukou bann kiksoz al an ekri. وذلك كثير في العادة, e sa, li dir, kouma Imam Nawawi dir, sa li boukou, li arive souvan dan labitid sa, dan lavi toulezour. والسلامة لا يعدلها شيء. E as-salama, as-salama, se la sovgard de bann kiksoz, hein, salamat, kouma nou dir, labsans de bann dimal, labsans dimal, alor, لا يعدلها شيء, pena nanye ki ekivo sa. As-salama, pena nanye ki vinn parey kouma sa. Donk, as-salama, si mo trouve ki vomie mo res trankil pou ena as-salama, alor, li pli bon mo res trankil. Sa se konsey de loter Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh. Alor, nou get nou hadith pou zordi, hadith 1512. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Selwi ki krwar dan Allah ek dan zour dernie. Alor la, li atas sa parol la avek nou iman, kouma dir. Nou konpran ladan ki, o dimoun ki ena iman, twa ki ena iman dan Allah, twa ki ena iman dan Yawmul Qiyama, pa fer kouma tou dimoun. Alor ki zafer? Ouswa dir lebien, ouswa res trankil. فليقل خيرا أو ليصمت. Ouswa koz lebien, ouswa res trankil. Donk, le silans, li pli bon ki enn move parol. Isi, dapre konsey Imam An-Nawawi, li pli bon ki enn parol ki, li kapav bon, li kapav move. Parey sa. Non, alor le silans pli bon. E enn bon parol, li pli bon ki le silans. Alor, mo dir enn parol selman si mo sir ki li pli bon, li pli zoli ki sa silans la. Sinon, le silans, li res koumsa mem. Hein, le silans, se li preferab. Selwi ki krwar dan Allah e ki krwar dan zour zizman dernie, alor ki li koz enn bon parol, ouswa ki li res trankil. Alor, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, li explike, li dir, وهذا الحديث صريح في أنه ينبغي ألا يتكلم إلا إذا كان الكلام خيرا. Li dir sa hadith la, li kler, li vinn montre klerman ki li neseser ki enn dimoun li pa koze, li dir by default, dorizinn, nou pa koze. Nou premie reflex, konsey Imam An-Nawawi isi, kouma nou konpran, nou premie reflex, pa koze, res trankil. Premie reflex, res trankil. Nou koze zis kan nou kone ki sa parol la, li pli bon ki nou silans. وهو الذي ظهرت مصلحته. E se sa mem ki, kan nou gete, li paret ki ladan ki pou ena maslaha. Ladan ki pou ena dibien. Ladan ki pou ena ameliorasion. ومتى شك في ظهور المصلحة فلا يتكلم. E kouma enn dimoun li gagn dout lor, li dir zuhur isi, li gagn dout ki klerman pa pou ena maslaha ladan. Fode ki li kler ki pou ena maslaha. Si li, dimoun la ena enn dout ladan, mo dir, mo pa dir. Eski so lefe kouma pou ete sa? Non, mo kapav amelior li, me tansion, kouma ena sa tansion la, la, kouma dimoun la koumans per, atansion, li pou mal pran li, atansion, koze la pou mal pase. Li pa dir li. Li pa dir li, fala yatakallam. Alor, li pa dir li, li res trankil lor la. Donk, sa, sete kelke bann konsey de Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, a la limier de ayat Koran ek hadith. E donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, fer hifz nou lalang. Hein, kan nou pe dir sa la, nou pe trouve noumem ki kantite nou flanse bien souvan. Nou lalang la, li ale mem, li ale mem toulezour, kouma ena isi, hein, wa dhalika kathirun fil aada. Sa li arive toulezour dan labitid. Nou labitid, nou kone kouma nou abitie koze, sakenn parmi nou, kouma nou abitie koze, kouma nou abitie kominike dan diferan fason. E konbien fwa arive kot finalman le silans ti pou preferab. E ti pou preferab ki nou pa ti dir nanye, ki nou dir bann kiksoz ki nou dir. Mo sir, si nou asize, nou fer enn lalis se dernie tan, konbien parol ena, sakenn parmi nou pou vinn avek enn long lalis. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte bien sir bann dimoun ki Allah inn fer so rahmat lor zot, bann dimoun ki spesial. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, ki Allah pardonn nou bann parol, bann move kiksoz ki sort lor nou lalang, bann lemal ki nou fer avek nou lalang, avek nou ledwa lor nou lekran portab, ouswa lor nou keyboard computer, ouswa dan ninport ki lezot fason ki nou kominike, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq toultan al ver maslaha, ki nou servi nou lalang avek nou bann lezot mwayin, fakilte pou kominike dan lebien, ki tou seki nou dir li pli bon ki le silans, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou ki nou gard le silans kan nou bizin, kan le silans li pli bon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.